Bonsoir, bonsoir. Il y a des fables qu'on aurait aimé apprendre à l'école. Celle-ci, n'en doutez point, en fait partie. Je vous propose de vous amener sur le chemin de votre enfance et de vous parler de ce petit poisson et du pêcheur. Donc une fable de Monsieur de La Fontaine. Petit poisson deviendra grand, pourvu que Dieu lui prête vie. Mais le lâcher en attendant, je prétends, moi, que c'est folie. Car de le rattraper, il n'est pas trop certain. Un carpeau, qui n'était encore que fretin, fut pris par un pêcheur au bord d'une rivière. Tout fait non, dit l'homme, en voyant son lutin. Voilà commencement de chair et de festin. Mettons-le en notre gibecier. Le pauvre Carpillon lui dit en sa manière, que ferez-vous de moi? Je ne saurais au plus fournir qu'une demi-bouchée. Laissez-moi carpe devenir, je serai par vous repêché, quelques gros partisans m'achètera bien cher, plutôt qu'il vous en faut peut-être encore 100 de ma taille pour faire un plat. Quel plat? Croyez-moi, rien qui vaille. Rien qui vaille, répartit le pêcheur. Poisson, mon bel ami qui fête le prêcheur. Dans ma poêle, dès ce soir, on vous fera frire, et vous aurez beau dire. Un tien vaut, se dit-on, mieux que deux tu l'auras. L'un est sûr, l'autre ne l'est pas. J'ai eu une pointe de fragilité, vous voyez, comme le poisson. Mais je ne parle pas de ma queue. On va grandir un petit peu et on va voyager sur une très très belle histoire d'amour, peut-être la plus belle, qu'a écrit M. Jean de La Fontaine une fois, encore une fois. Ça s'appelle Les Deux Pigeons. Ça, c'est pour les adultes. Deux pigeons s'aimaient d'amour tendre. L'un d'eux, s'ennuyant au logis, fut assez fou pour entreprendre un voyage en lointain pays. L'autre lui dit, qu'allez-vous faire? Voulez-vous quitter votre frère? L'absence est le plus grand des maux, non pas pour vous, cruel, au moins que les travaux, les dangers, les soins du voyage changent un peu votre courage. Encore, si la saison s'avançait davantage. Attendez les zéphyrs. Qui vous presse? Un corbeau tout à l'heure annonçait malheur à quelque oiseau. Je ne songerai plus que rencontre funeste, que faucon, que réseau. Hélas, dirais-je, il pleut. Mon frère a-t-il tout ce qu'il veut? Bon souper, bon gîte. Et le reste? Ce discours ébranla le cœur de notre imprudent voyageur, mais le désir de voir et l'humeur inquiète l'emportèrent enfin. Il dit, ne pleurez point. 3 jours au plus rendront mon âme satisfaite. Je reviendrai dans peu, compter de point en point mes aventures à mon frère. Je le désennuierai. Quiconque ne voit guère n'a guère à dire. Aussi, mon voyage dépeint vous sera d'un plaisir extrême. Je dirai, j'étais là. Telle chose me vint. Vous y croirez être vous-même. À ces mots, en pleurant, il se dit adieu. Le voyageur s'éloigne, et voilà qu'un nuage l'oblige de chercher retraite en quelques lieux. Un seul arbre s'offrit, tel encore que l'orage maltraita le pigeon en dépit du feuillage. L'air devenu serein, il part, tout morfondu, sèche du mieux qu'il peut son corps, chargé de pluie. Dans un champ à l'écart, voit du blé répandu, voit un pigeon auprès. Cela lui donne envie. Il y vole, il est pris. Ce blé couvrait d'un las les menteurs et traîtres à part. Cela est accusé si bien que de son aile, de son pied, de son bec, l'oiseau le rompt. Enfin, quelques plumes y périrent. Mais le pis du destin fut qu'un certain vautour, à la serre cruelle, vit notre malheureux qui, traînant la ficelle et les morceaux du lac qu'il avait attrapé, semblait un forçat échappé. Le vautour s'en allait le lier, quand des nus font à son tour un aigle aux ailes étendues. Le pigeon profita du conflit des voleurs, s'envola, s'abattit auprès d'une masure, crut pour ce coup que ses malheurs finiraient par cette aventure, mais un fripon d'enfant, cet âge sans pitié, prit sa fronde et du coup tua plus d'à moitié la volatile malheureuse qui, maudissant sa curiosité, traînant l'aile et tirant le pied, demi-morte et demi-boiteuse, droit au logis s'en retourna, que bien que mal, elle arriva, sans autre aventure fâcheuse,
Voilà nos gens rejoints. Et je laisse à juger de combien de plaisir ils payèrent leur peine. Maman, heureuse maman, voulez-vous voyager? Que ce soit à aux rives prochaines, soignez-vous l'un à l'autre. Un monde toujours beau, toujours divers, toujours nouveau. Tenez-vous lieu de tout. Comptez pour rien le reste. J'ai quelquefois aimé. Je n'aurais pas alors contre le Louvre et ses trésors, contre le firmament et sa voûte céleste, changer les bois, changer les lieux, honoré par les pas, éclairé par les yeux de l'aimable et jeune bergère pour qui, sous le fils de Cythère, je servis, engagé par mes premiers serments. Hélas, quand reviendront de semblables moments? Faut-il que tant d'objets si doux et si charmants nous laissent vivre au gré de mon âme inquiète? Ah, si mon cœur osait encore se renflammer, ne sentirais-je point le charme qui s'arrête? Ai-je passé le temps d'aimer?